Buenas tardes, soy Lara y voy a realizar la auscultación cardíaca, la palpación del sistema digestivo y una evaluación nerviosa. Antes de comenzar cualquiera de los tres procedimientos, lo primero que tenemos que hacer es realizar un lavado de manos clínico y después colocarnos los guantes y así recién podemos comenzar. Vamos a comenzar con la auscultación cardíaca. Lo primero que tenemos que hacer es pedirle permiso al paciente para realizar la exploración cardiovascular. Después le damos indicaciones de cómo va a ser el procedimiento y comenzamos colocándonos el estetoscopio. Primero comenzamos colocando el estetoscopio en el foco auscultatorio mitral, que está ubicado en el quinto espacio intercostal, cerca a la línea medioclavicular. Después nos ubicamos en el foco auscultatorio tricúspide, que está ubicado en la base del apéndice cifoide, al lado izquierdo del esternón. Después ubicamos el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo con el reborde esternal izquierdo. Por último ubicamos el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal en el borde esternal derecho. Y para terminar lo que hacemos es retirarnos los guantes, realizamos un lavado de manos y los hallazgos que hayamos encontrado lo colocamos en la historia clínica. Ahora realizamos la palpación del sistema digestivo. ¿Me brinda permiso para realizar la exploración digestiva? Siempre primero tenemos que pedir permiso al paciente. Después le vamos a dar las indicaciones de cómo va a ser el proceso. Y después comenzamos dividiendo el abdomen en 9 regiones. Está el hipocondrio derecho, el hipocondrio izquierdo, el epigastrio, el flanco derecho, el flanco izquierdo, el mesogastrio, la fosa ilíaca derecha, la fosa ilíaca izquierda y el hipogastrio. Procedemos a realizar la palpación del hipocondrio derecho, el hipocondrio izquierdo, el epigastrio, el flanco derecho, el flanco izquierdo, el mesogastrio y por último la fosa ilíaca derecha, la fosa ilíaca izquierda y el hipogastrio. Ubicamos el signo de Murphy. Eso se realiza al comprimir la vesícula biliar en el hipocondrio derecho, presionamos y le pedimos al paciente que respire fuerte. Ubicamos el signo de Colboy-Thierry, que consiste en palpar la vesícula no olorosa en caso de neoplastía. Después ubicamos el signo de Rusbing, que aplicamos presión en la fosa ilíaca izquierda para comprobar si hay dolor en la fosa ilíaca derecha. Realizamos y ubicamos el signo talopercusor. El examen consiste en levantar la pierna del paciente 45 grados y realizar un golpe en el talón. Último realizamos el signo de McBurney. Colocamos una línea desde el ombligo hasta la espina ilíaca. Presionamos en el punto del ombligo y en la espina ilíaca. Por último, lo que realizamos es retirarnos los guantes, realizar un lavado de manos y si hemos encontrado hallazgos, colocarlo en la historia clínica. Vamos a realizar la evaluación nerviosa. Lo primero que tenemos que hacer es pedirle al paciente permiso para realizar la exploración nerviosa. Después le indicamos el procedimiento de cómo va a ser realizado este proceso. Realizar la evaluación del estado mental de una persona. Lo primero que realizamos es la orientación espacio-tiempo de persona, preguntándole qué día estamos, dónde estamos y la fecha en general. Después evaluamos la atención, concentración y la memoria del paciente. Qué tanto puede recordar algo, qué tanto recuerda y si está prestando atención a lo que uno le está hablando. Después realizamos la evaluación matemática y verbal. Le podemos dar multiplicaciones o podemos hacerle preguntas simples como sobre los colores, cuál es su nombre o su fecha de nacimiento. Después evaluamos su postura y coordinación de la marcha. Y por último, hacemos que el paciente camine en una línea imaginaria hacia adelante
y que retroceda. Después nos retiramos los guantes, realizamos un lavado de manos y los hallazgos que hayamos encontrado lo colocamos en la historia clínica. Buenos días, soy la estudiante Natal Encana, Cuba, y veremos las técnicas de auscultación, donde evaluaremos las distintas válvulas. Por ejemplo, la válvula aórtica, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, la válvula pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo, la tricúspide, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal izquierdo, donde está ubicado el apéndice sigmoide, y la mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo. La segunda técnica a evaluar va a ser los signos de colistitis aguda, que el primero que vamos a ver es el signo de Murphy, que es un signo característico de la colistitis aguda, o sea, es un dolor que provoca al comprimir sobre el área de la vesícula biliar en el hipocondrio derecho. En este caso vamos a pedir a nuestro paciente que realice una inspiración profunda. La siguiente técnica va a ser el signo de Courvoisier-Terrier, que es cuando se palpa la vesícula, pero en este caso no es dolorosa en casos de neoplásicas. Otras técnicas de palpación que vamos a realizar van a ser para hallar los signos apendiculares. En ello vamos a encontrar el signo de Burney, que es la unión del tercio medio con tercio externo, creando una línea imaginaria del ombligo a la espina ilíaca. El otro signo que vamos a evaluar es el signo del obturador, donde vamos a flexionar la cadera y vamos a colocar la rodilla en ángulo recto. O sea, la rodilla tendría que estar en ángulo recto. Y vamos a realizar una extremidad inferior, lo que va a causar un dolor en caso de que hubiera un apéndice de localización pélvica. El otro signo es el de Rupsin, que es un dolor en la fosa ilíaca derecha al comprimir la fosa ilíaca izquierda. Va a haber un ligero dolor, que es donde el colon ascendente y ciego, que al dilatarse se va a movilizar, y esto va a producir un dolor en el apéndice que está inflamado. El otro signo es el signo de talón percusión, que es un dolor en la fosa ilíaca derecha con paciente en decúbito dorsal. En este caso vamos a elevar ligeramente el miembro pélvico derecho y vamos a golpear. Lo agarramos de esta forma y vamos a golpear el talón de nuestro paciente.